Hello guys, nabonun nilhah pha. Tunia hi video thah khat nasem kit tauvin, chu video isem diu pen chu hi ahile, Tronglaobi chungchanga janhi chun NIA ten investigation abol nau chu pen chu neokhat thu hin sei inge katin na. Thu jong hi sei tam talouvin, a video langpang hi ana pan pai u tiuvin, cha hin alim ho kong a video chet vang hi kanei poi na. A video chet kanei lou jeh chun lim ho, lim hi khat bou khan koi ding hin chen ve leu chun, laiya hin Meitei ten ajou le na la hi thil tu chunga chapang ni thina chungchanga eingoh dan adih lou dan in, NIA ten investigation, state police ho toh investigation abol na hin Kuki te thilbol ahi mong mong poi tia phondoh na anei u hiuvin chi, Arambai Tenggol te a kona ahi ti hi hoitah het chin ahi na. Chi hi iga het be ding uva kadei chu, chi hi mi tamtah in ahilou le Arambai Tenggol hiuvin, chuban le mi tamtah hin tu chunga Chief Minister pa Khemchand hi adei lou jeh a amahon thil bolna hi anei u chi chu eiho eingoh pai pai u hiuvin na. Ajeh chu Khemchand hi iti le sot lhuh thei ding ham, ajeh chu amahon Khemchand hin atua pat a hi Arambai Tenggol ho hin dei banga thil le lo abol thei lou hitauvin, dei banga chat thei talou u hiuvin. CM lui, ex-CM Biren Singh in apo lai a chu anop nop in achan uvin, anop le thal achoi uvin, milai in thal achoi uvin hinla, security force in lang state police hon koima chan achung uva hi thu sei ngam lou hin. Tu hin tabang ho um thei pa jeh chu Khemchand in hung po a pat a hi Meitei sung kah a hung hi kitoh louna ahilou le kivetdana ahilou kithangthipna hi akah lah sung uva hi um ahi na. Hijeh a hi Khemchand hi iti kibol len kisulu thei ding ham ti hi lungthim hi anei jing hin chuban louna kah a, janhi a bomb apoh keh nong chu song chu investigate hoitah abol uva le Kuki te ana ngoh ngoh u chu ana hi talouvin, amaho le amaho joh ana hi kit tauvin na. Chi igel a le Meitei te lungthim phat lou dan, Meitei te lung, itobang Kuki te amusit u ham, itobang a Kuki te kipanla thei ding, kabol doh thei ding ham ti angaito hinla Pathen in aphal lou hin tin. Pathen in aphal lou jeh uva NIA te amanchah uva, NIA te a kona chu investigation abol a le cha kona chu amahon thil hi adih lou dan, thil akingoh pa hi adih lou dan hin hedoh uvin kipa um in na. Hitabanga thil dih lou dan ahin kholdoh na chungchang uva amaho chunga jong kipa thu gasei in chuban le eiho ihilouna beh khat a eikingoh u hi, tabanga eikingoh pau hi dan dih lou tah a eikingoh nau chungchang uva adih lou tah tu hin mu thei in hung umdoh in, chi hi chun amaho hi jachat jachat kisa mai thei, chuban le jum ong jum kisa mai thei hiuvin na. Amaho le amaho thilbol a mi hilou khat kingoh mong mong kiti chu, lengmasel mu ho, lengmasel ho te vang hi ajeh jang um hiuvin. Adeh sena lengmasel te toh ukeng ne te hi akibang chet ding uvin, ucha kahe tina ma hiuvin. Amaho hin eiho mona ding, Kuki te mona ding, Kuki ten thil ipi ham amaho chunga hi ahilou khat long, ahi dan a ahin asei ji ten le, amaho vang acting them mong mong hiuvin na. Acting them dan chu ihilouna khat a hoitah, media maiya hi amahon jum le ja ahepouvin, media maiya jou sei ngam khat hiuvin. Tabanga hi amaho pan ala u hiuvin. Mite jou bol dan hi amaho hin tabanga hi thil apha ding hihen lang, apha dinga chu henge jou le nal sei chu kholou hi na, eiho nong SA mun thiu pot hi bole. Jou le nal pa, ipan thei vang ipan hin la. Eiho hi jou le nal ipan u thudih hi ichepi u hiuvin. Chijeh a hi, tuni chan gei in jou le nal in jong kipe kha pouvin, jou le nal in thu jong isei kha pouvin, mi jong ahilou lou na jong ingoh kha pouvin na. Hinla mite hin, ukeng ne te hiuvin, esan te hiuvin, amahon phat seh a hi, eiho hi, iti le kikam lhu thei dem, iti le amaho o thei dem ti ahi, chang gih gih jeng hiuvin na hinla. Chu jouse chu, chunga Pathen in aphal lou hin tin, chunga Pathen in aphal lou hin, tunin result mudoh thei in um tan, chi result mu hong hi, amaho le amaho sung kikah ama ahin, chi abol hi Arambai Tenggol te ahiuvin, Arambai Tenggol te a kona chapang ni thi lona lai, chuban le CRPF camp abulu nauva chu, amahon mi thum thi lo kit nalai ahiuvin na. Pathen in thu ahi, ahilou teng le amaho chunga vai atan ahi ti hoitah in muchet thei ahin. Thil hilou a pang kiti chu galjona himhim neipouve ti chu hoitah tunia hin muchen thei ahitai na. Hichun eihon lungneo pou tin, eihon tao jing u tiuvin, chuban le lamkai ho ding hihen lang, lamkai te nong thudih a vaihop theina ding uva hi hoitah in lamkai te nong taopeh te ti ni chu kaseidoh nom in, video hong hi sao hong sem behseh pong kahi jeh chu, hiche proof hi kaga seinom jeh a chu ken jong kahin tahlang e. Chuban le jinglang le Korounganba thuseina pen hi, hiche pen hi jinglang le kahin ledoh ding ahin, tuni vang hin ledoh thei tapong katin, Korounganban thu khat aseina pen hi, hiche pen hi jing le kahin ledoh ding ahin tin, hichun jing teng le hiche pen video chu ina sem diu ahin tin, hijongle tunia video kaga boldoh thei chu chan chu tan tin kipa um in, tuni chan gei in nangho ngailutna kachang in, ka video ho jong nang vetpi na jal un aboncha kei chun chungchet min kipa thu hung sei ni hi. Ahijongle tuni video kaga boldoh thei chan chu tan tin, phat dang kit dan le video ven kimuto khom taute, tunia dingin hichan in chai tange o. Nabon un damsel tauvin.